ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯄꯅ ꯍꯦꯟꯀꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯀꯠꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ, ꯀꯅꯥ ꯎꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎꯗ ꯇꯥꯖꯔꯛꯄ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ. ꯐꯅ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡꯗ ꯎꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯀꯠꯄ ꯂꯩꯔꯣꯏ. ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯊꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ. ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯪꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯞꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ?" "ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ." "ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ?" "ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯦꯁꯟ ꯀꯥꯔꯠꯇꯣ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨ ꯂꯥꯎ." "ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ." "ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ." ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯕ ꯇꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯀꯥꯔꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯅ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯦ. ꯉꯥꯟꯕꯅ, "ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ?" "ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ, ꯁꯤꯝꯄꯜ ꯑꯣꯏꯅ?" "ꯁꯤꯝꯄꯜꯒꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ? ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯠ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯦꯕ." "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯣ? ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯈꯨꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ." "ꯅꯨꯃꯤꯠ 10 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ." "ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯅꯤ." ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯞꯅ, "ꯗꯗꯥ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯂꯦ." ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ. "ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯂꯝꯂꯅꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯗꯗꯥ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ. ꯃꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ." "ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ." "ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ." ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯈꯥꯝꯂꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ. "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗ ꯄꯥꯏꯍꯟꯒꯦꯅꯣ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤꯅꯣ?" ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯧꯏ. ꯉꯥꯟꯕꯅ, "ꯅꯄꯣꯠ ꯅꯆꯩ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨ." ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ, ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ, "ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯋꯦꯃꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯁꯥꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯗꯗꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ. ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨ ꯐꯅ ꯏꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯖꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕ. ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯤꯅꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯦ ꯃꯆꯥ." ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯥꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯄꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯐꯤ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯤꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯣ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯣꯔꯟ ꯈꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯎꯔꯦ. ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ. "ꯄꯥꯕꯨꯡ!" ꯃꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ, "ꯂꯥꯕ, ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ." ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯐꯝꯊꯩ. "ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯂꯩꯇꯦ, ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ." ꯃꯅꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ. "ꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯥꯛ 10ꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅꯔꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯕꯅꯤ. ꯈꯔ ꯈꯛ ꯋꯥꯠꯄꯅꯤ." "ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ. ꯂꯦꯝꯂꯒꯅꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ." ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ." ꯍꯣꯏ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ." ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤ, ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤ. ꯂꯩꯆꯤꯜꯒ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤ. ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ. ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯤꯟꯅꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩ ꯂꯦꯡꯕ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯂꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯦꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ. ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯀꯦꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯅꯃꯥꯏꯒꯁꯦ ꯃꯦꯀꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯨꯡꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯀꯦꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" "ꯀꯦꯗꯦ. ꯀꯦꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯇꯣꯝꯕꯣꯏꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" "ꯑꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯍꯣꯃꯣꯗꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ." "ꯌꯥꯔꯦ, ꯀꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯅꯨ. ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ." ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯦ. "ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯟꯗꯤꯌꯦ. ꯑꯩ ꯃꯥꯜꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯣ." ꯀꯦꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ.
Lechilbu keba nupa aduna lechilgi photo kaptuna nganbadu thazile. Nganbasu lechilgi saktam adu ubada machi lengo haiba yakhidre. Lei lengba loikhiduna mamaga mapaga punna chak chaminaraga amuk nauna keba hokre. Borsu lakpagi matam yoraduna laklari. Kaina thoklakpagi matam si yoragladuna lechilbu nganthoina puthokpirakle. Gundu leirangna sakhi oiduna makhoi anigi anauba lambi atugi nungai yaifa thaujanbiduna anido punsilei punsemlare. Memcha machana chalamdai kaptuna nungai yaifana paluko imagi thoibi. Ima kaigi kapino ai sibasu natana aidi mi anauba lambida khongthasabani. Mayamdo wawano e memchasu tapna nuklaga chalo chalo nachegane phajana chalo. Poknafam oihorido mapam lamdam nupi oibi kayagi mapokni. Aibu pokliba mafamdo aigi asengba mafam oina thadedo. Aigi manjagi mayumbu aigi iyum haina launay. Lechil sumahaki asengba mayum aduda lakre. Bormamanaba kaido pulli bormasasu yauna. Thanilna Bhai kaino haiwanida nangna nangi nuksibabu laurabakan amu ithokani hairisibo. Khara khangangi tawni taw mayamna akangkali. Aina matam kuina khangtuna lakpa chainase masu khangma ngambra haibado yanghangi. Mamanaba amana amo ngamdadana mainane mapamda chatkradi nang mangjahunida. Madugi piba madubu tahanba ngamnadi ahidi yarine bai. Thanilna As akoy sa hanaba tawrage pungsidi haigattana thengaga leirame. Ai kaata changgadaba talli taw amo magi saktamda pangek pangthakidana. Control by control. Ani dusu nukmi hankre tilamba miyamsu tapna tapna tumit phawba paikhidre. Lechil kaduda famduna nganbabu lakpa ngairambane waraba male tumthakre. Nganba tapna changnaklaga kangkhaldo haidoi. Isisina tumliba nupido ubada soli machinda tapna. Nuksibana. Nakandagi mondo tapna lamlakbaduda tumlamba lechildo mikap thorakle. Masamdo fatfat semchilaga famme. Dada, pungse kaya tarage khangbidabra? Ngali hairo. Angauba, asi katayda ngalino ba? Garigi katasina pung 12 thilise. Aduga monduna kari tawbige harino. Wahayam ngangi. Kara tapna ngang bahitro anghaubi ima hoi takiba tari. Tumna lao thengi habani jabet ngang leirano. Tumna bani aina mon laurise. Matayda tumgi haira. Makada tumgi tawba. Kaigino dada satka khalo. Ngan mathausada fi khara thaba ama makada tharaga mondo thamlaga tumthakre. Dada kaino habani nangna aiga tumina ningrise. Aise nangna laure karisu natrisiro. Aise miyuna thadabagi waro. Kaino habanida nateba aiba muk lobiraga naksiba muk sabiraba. Taningdraba male nupa ado pet ngangbaduda nganbana. As tuminamda tumusi aina kay haike. Luhongaba matung aina torokba khudingmakta wahamata ngangba yaroi. Lechil sauna fet tawramlaga safu amaga loinana famung aduda gam kakhatlaga makhol thokni hipthaki muru machinda sonba sutai. Mawa laudi napa kanana madu leichindorige. Nganba nokpa adu khanglaga onthokduna tumkhre. Namit adu suhokre ayuk anganba aduda nganba lechilba hodokle. Oi mabaloda pungse ayure mawana winabo adu yamni hauthingna. Lechil so khara sauro. Kay gawatoino nangsu nangi thokpa tawbadai. Aisu aigi thokpa tawriba nathau nate. Aduga oi kaidi kaino. Oi haise nickname ne. Yar saram thawgalome. Kari chanarige yangningdabana. Haramna gawgatkre aduga masado singdoklaga makhada sasat kumtharakpada duk thawmaidi kattuna leiramle. Lechil kitang pakhalak chakhomramda changlakpada Rina dining table aduda famlaga cha thakduna leiramle. Lechil ma aranba taba tare khanbada singdore. Ma kokse khara chikhraba aduda thengdokre. Rina hoidi lechilbu yakhidrabane tabna kumlei. Ima hoi loi khangida thabuk suningdabagi leinase
yam thengna lakre. Lechal khasik nungaitaba phawi. Nuklamba maithong khasikti hanjile. Yam thina phattaba amotpa khonda sisinabadi natte. Adubu lechal mana fathandabani. Mana tawkhiba kaya aduna waraujabani. Adumakpo waruwi haidunasu kanna ngangbadi ngamba natte. Rina tapna makha tarai. Chase ibungoda khara piruro. Adugane horen mi lakpagi kari chanaba hapa haibado tanaruro. Hoi ma. Lechal changlaktuna chado hairaga mathakta nganbagi manaktamna kakhalai. Nganbasu iru maithajarubagi miksal mangaduda leptuna leramle. Lechal tamna changsilaktuna. Dada, secha. Thamoduda. Dada, horen ke chapotse kari hapsiga. Aina thokpa tawjagani. Masida nangna hangbagi mathau dade. Lechal khara kalap. Aini yumsida laklasune aise independent adum oichari. Adugane migi mathauda mathawatpagi thabak tawnaruise. Laktoribado ima iche ngaktani. Masida aina kari hapningi haibagi aigi hak leitrabra. Thaningde. Yumsida laadi nangi lefam thokpa layu. Ekhoigi thabak thoramda kuthinjinagumse. Hairamnaga nganba chatkhinaba tawri. Lechal nganbagi mamangda fachung silaklaga. Kadaidano chatoribada? Thabakni thabak. Thengani poche hana lebiro. Nganba karim khomlamda lechal bu leithoktuna chetkre. Lechal sauna solawi. Aini minungsi khara pharakpasida magise chance yamna losilakpani. Nganbasu kari no thanalga tawduna leirure. Lechal gi mapamgi misu laktuna harau ngahak leiramnaga hankre. Lechal makhoina charambagi charibasing ado khara loisili. Prinsilana. Aima sauya dena. Ai khutse yadre nang adum loisinjahoro ko. Prinsila mapanda thokre. Lechal loisinba loiraga chakhomda amuk changlaklaga hinjangda semba hokre. Rina changlaklaga. Kari mathil thongdoini bema. Ima irun sallage. Aduga ngase tawrage. Rina machindo khazik pairaga dining table aduda famthakre. Lechal na tawribado mateng pangda munna yengduna leire. Lechal khasik hinedaba phawi. Ima pothabiruro ai loiraga kaucharage. Rina nakchipta yeiduna. Imung asida amuk hannane asoi angamga yawanjaningdraba. Lechal khomde tumina tawri mathau ado. Sakhisu chakhomlamda praprap changlai Rinana. Sakhiya adudine nangna kari no haibado yenghoro. Aine swaida kuina leiningde. Hairamlaga hogotuna changkre. Sakhina Lechalbu maga loinaba manigi machani haiba khangde. Lechal nasu khangde. Sakhidi harauba haibadu oikrabani. Lechal lakhibadagi mana pangthokadaba thabak pangthoklaga Lechal da tainaba yarani khanduna. Somdana kamdori loya masado loina choktharabani. Nongmagi magi wakhalda otpa. Yenglu khuding tanuda maguduna leire. Trauma haibado mangonda leirabani. Amukna kapkani, amukna nokani. Amukna tanu leikhidabagi tingthaduna mabu kauba. Natragana mabu halakli khanduna harauna wari sanajaba. Yaudaba natte public placing daso yamna ulaklabani mahaki matau ado. Loya laukhongduna magi kada poche singdo langthoktuna karino khangda pot ama thire. Makhada mama mache famduna leire. Mili mamada sauna. Ima aina tawgumse haiba natro hojikti kari sare. Mamana. Ima udugi wakhaldane ichasina angawbu oikhinabagi mecha ai tasingna pamde. Mabu ningsingba yaba pot amata imangsida thamlaroi. Pochai singdo uraga ichagi wakhalse hena kakngawna halle. Ima ado nause tasingna ngawba magdi natedana. Imana tawkhiba thorang aduna hena ngawbu oikrabadi. Makha taba nangna dringai loya stair aduda gam kumtharaklaga mamado unsilaktuna kaplakle. Ima aigi nawbide. Aigi nawbigi nungsiba piktak tawba mondude. Ma aigi nawbine. Manasu aibu thadokhiba yaroi. Ai ma nungsi haiba noi khangidune. Miliya somda onthoktuna mapido khangjile. Mama oiba mahaksu macha mahake matau yengba ngamda penda kaptuna. Thoklo kaidawbage imagi ibungo. Tanu do sikre.
Malemsida mahamuk halaklaroye. Ima, ma leiriye. Ngasaydasu lehubani. Mado ima hoida kuijabagi kadagi hentoktabani. Ngarang hingso lairgi ham kanna pakibani. Position yaudaba yade haiduna. Mon piyo ima. Hingi naubigi mon piyo. Puja machabu manghaningdabagi maichak aduna makhol nikna machabu cheree. Mai thakre, imana mai thakre. Nang adu leirabadi imungse nungaiba ngamlaroye. Wahay adunani loyabo hanjin thamoy thugaibikiba. Wakhalna ngauramba kayado hena hinjilakadoribra khangjabani. Leimaiduda wakhal mangna nupa oirabasu tukre. Milina. Ima, nahokse. Puza kapnambado machana leimaida haithakiba aduda changsilaktuna gyan lagnaba kanna hotnari. Kallida nuksi nangi maichak mikub ama phada hokiba nuksiba punsi chupa pibiramde chaina mikub khara adugi nuksiba ado nuksiba natte haiba yagadoribra thungnaba panthung yauba nuksibana nuksibara kainakhiba ifamdagi setuna lapna chatkraba made nuksiba natte haigadoribra heli chama ifamdagi lapna chatkiba nuksibana Lechul chak thiba loireduna loina kaurare aduga chanaba sem sanare lechul mahakte chaba yaude awat apa kaya yengbire nganbasu changlaktuna makhut hamlaga famtharakle maithongda taba mamonokpa mamon minok adugi marumda leiriba saklun aduna kari sakhi mamonokle nganba chakto kothaduna hinjangdo totlaga chakom mohokpada saiba ngamda mamitun lechulbu tanaduna yengle magi maike yenglambana anido michane Lechel kari asoiba yaorabanu khanbada wakhaldo maikhuna langsinkre. Rina sauna. Hai, mau nangbu lawaidagi laklaga hinjang thongba phawba heitabro. Kanmanbra wahi ado. Kanmande mana tawjakiba mayam aduga hairurade yamna kanba oide. Nganbasu khange lechel chang hinjang thongba ningthina hi haiba. Mana thongkiba kaya charaklabane. Matamduda hauraga hojikna karamna. Durab yengba nganbagi mityengda lechil khara khautak chai tapna su hangjare Ima kaidorage Rina sauna kaidorage bu kaino hinjang sibu sumaina thongbro lechil de mana tawbudi natabana karino loksinpham khangde sakhi mahakna oirabasu khara henmanbra ngarang talakta ngairibi nupi asida maral pibase khara nganmanbra Prinsila lupa Rina makhuto hamlaga thokre Rina thoklamdaida imungsida nangbu thapana leiba ngamkhidro hairamlaga thokre nganba tapna makhotto chak aduda hamjile ma ngaside khara saurure hawgatuna lechilda hanna yenglamda thoke sakhi tapna kayam hautragene hairisibo mana ngasai khaidokiba magi saruka lechilgi saruka do puthore sakhi khudombiduna tawraga tangni kaino asugyam haurisidi Lechil su magi sarukto khajik tangi sakhi khitang kalap lechil tanaba maongda moi gise mause pamdabagi pulab haunaraga silibo oiramniba lechil de laisilak mau changjaro aine losinbirage lechil su wa amata ngangde masu khajik warawi makhoigi matau ado mathakta karaklaga makhoigi kagi thongdo makhol thokna khajik lon sili Nganba lechul da yengda magi tumpham makhada semna Tobi khallasu thada di pharaga tobi yadro Lechul changsilaga famung aduda kakhatle aduga nganbagi mondo makhada laktana langlaga Aibu pamdabagi aibu ranbasiba natra Nangsu aibu hainadabagi aibu inthokpa natra Nganba nuklaga Nang changinjang thongba ningthina haiba aina khangi Nangna thawoina tawbane haibasu aina khangi Nakhoigi imungna aibu pamde haibasisu aina khangi Nakhoigi yumdagi hokhiba minai igi machanina Nakhoigi yumbuirambi oibada pamdabado aina khangi Nakhoina kari lankrage nangna duk yamna aikhoidi yeisibo Nakhoina aigi imabu hatpane Nganba mamai mamit khara sukchillaga Kamaina adi kaino Nakhoina papang imabu tanthoklamjabadi thokhidro Imagi masak nongmata phawbu uba phangaudraba ina chaklamgadaba maichakto nuisu khango nganba makhadu maktare madudi nakhoina migi lamda choplubagi nidana
Lechil nganbada faini yenglei. Waroba amasu yauna makha tana wa amata nganglakta tumthakre. Nganba fonda kanagano khangda wari sana sana kakhalei. Haying lao. Langlena. Oi da nganba. Ado nang yam phatte. Lawai na piye duna ingondagi kay henge. Da hoigi ima babung nasu kaya pamde hai. Ai atombi urasu oi bangam niye. Da ai hojik phawba nangbu nuksiriye. Loudspeaker ga thadok libani nganbadi icham chamna chakhanna batau bado. Langlena hairakpa wahi aduna mamit mana chup yungke. Lechil so fatan thorak laga kangkhal do haidok duna kumtharak laga. Atombi yam pamle dine kadai dinu chatlaga thiruro. Aise luhongbagi mingtho phangjabatani maudi oizadribado. Nangna nupi ama thikibada kari sukaiba lechade khoide. Aisune nupa amada thokpan thokpini kaino. Nganba fondo fatkak laga lechil da yenglei. Lechil sauna magi mondo lam laga. Sana horo kena aidine kadai dinu mutum jawrage. Thokna bo hotnariba lechil gi makhutto ta pharaga khangching chingsili. Lechil su masabu ngak pangamda nganbagi thabak mapa aduda upsilei. Ani do ngai hakti machi lengda michanari. Taru taruba chimbaldagi thokpa wahi nataba. Thamoidagi thoklakpa khonjeldi thoktaba. Khonjel ado amana amagi tanari. Langchak langna panglamba nganbagi mitsna ani do. Thangnaba mikupta china khangbagum yam kanna uisinke.